Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Gimana, Le? Orang ono pakai masih belum nemu perusahaan yang buka lowongan tanpa orang dalam. Ya wes, santai aja dulu. Nanti kalau belum ketemu, biar bapak cariin pekerjaan buat kamu di desa. Di desa? Jadi apa pakai? Yo iso apa ae, Le. Sing penting kamu jadi penerus bapak kek agar tata keluarga kita gak runtuh. Anda mau ah? Nyong nggak suka politik pakai. Walah dalah. Ya wes lah, terserah kamu baik. Sing penting bapak kek wis ngasih peluang buat kamu. Iyo iyo. Ya wes, Yanto mau mandi dulu. Gak usah capek-capek cari kerja tok. Bapakmu kan punya kekuasaan di kampung ini. Bapak bisa kok sediain kamu kursi jabatan. Sing penting anak duit teh. Permisi, abang-abang yang ganteng dan yang gak ganteng. Saya ada tawaran menarik nih buat kalian yang ingin punya penghasilan tambahan, bahkan lebih dari sekedar tambahan. Nawarin kompor ya bang? Ih, enak aja. Emang Eka sales tabung gas. Saya tuh ingin menawarkan pekerjaan mudah, tapi penghasilannya di luar kebiasaan, kakak. Wah, boleh tuh. Pekerjaan apaan, Bang? Mau tahu aja, mau tahu doang. Apa mau tahu banget? Kepo-kepo ih. Ya ilah, enak amat ya gua. Udah buruan, Bang. Kerja apaan itu yang abang tawarin? Tuh, tuh, tuh kan. Kepo. Oke. Jadi gini, saya jelasin dulu ya ke abang-abang cara kerjanya. Tara, salep kijang, obat herbal untuk segala penyakit koreng. Obat ini terkenal di luar negeri, di luarnya lagi loh bang. Buset, lewat dong. Terus? Abang kalau mau kerja dan berpenghasilan 10 juta per hari minimal beli obat ini dan jadi member kami. Masa sih? Ah, gak percaya nyong. Kok kerja disuruh beli produk dulu, Bang? Sama ikut member? Ih, norak deh. Jadi gini ya bang, kalau abang mau kerja ya ikut member dulu, biar bisa dapat gaji dan bonusnya bang. Kalau dari omongannya sih, koyo ndak asing pri. Tenang, gue dalemin dulu tok. Terus kalau udah ikut member, terus beli produk langsung dapat gaji gitu, Bang. Ih, nggak gitu juga bang. Abang kudu tawarin yang lain juga, biar abang bisa berpenghasilan banyak. Contoh nih ya, abang ajak teman satu orang, abang dapat untung 10.000. Terus kalau dua orang 20.000. Nah, kalau abang bisa ajak 10 orang dan 10 orang itu bisa ngajak orang lain juga, abang auto kaya. Abang auto kaya di dunia dan di alam barzah. Iya, paham saya, Bang. Wek, kek, kek. Ayo cabut tok. Loh, kok cabut pri? Lah iya, ngapain dengerin sales MLM? Kayak kagak menghayal mulu kita. Oh, pantes. Nyong kayak nggak asing sama omongannya. Ya wes lah cabut. Ih, sialan. Udah capek-capek ke ngomong panjang pendek. Taunya gak jali, alias gak jadi beli. Rugi ya Kiko. Ngejar nggak tuh orangnya? Gak tahu pri. Lah, lu bukan anaknya Mang Supri ya? Anaknya RT Karyono. Iya, Mang. Ngapa emang, Mang? Lah kagak. Ini tumben lu nongkrongnya di sini berdua. Jelasin tok. Tadi nyong nongkrong di warung pinggir sono mang. Tapi berhubung ada sales MLM nawarin kerja, jadi nyong berdua pindah kemari. Lah, emang lu belum pada kerja? Ditawarin masuk sales MLM. Belum, Mang. Ada info kerjaan emang, Mang? Info mah banyak tong. Tapi yang bener-bener jelas gua kagak tahu dah. Sama baik. Tapi punya info-info orang dalam kagak, Mang, buat masuk perusahaan? Ntar dulu, gue inget-inget dulu dah. Siapa ya? Aha, ada kenalan gua. Dia orang dalam perusahaan. Dia kerjanya di PT Sagun Jaya, tong. PT apaan ke udah, yang penting bisa masuk. Tapi ngomong-ngomong, siapa namanya, Mang? Teman Mamang. Namanya Nomirkan. Dia masih keturunan India dikit, tapi dia bisa masukin lu berdua, tong, ke PT-nya. Lah, yang benar, Mang. Berapa duit kira-kira, Mang? Pakai segala berapa duit? Bilang aja kalau lu keponakannya Mamang Kauk Van Houten. Udah paham banget dia. Ya Allah, akhirnya nemu jalan juga, tok. Ya pri, nyong jadi semangat lagi. Ya udah, Mang, bagi kontaknya Mang Nomir. Biar besok saya langsung OTW. Nih, catat nomornya nih. Ntar gue telepon juga deh dia, biar dia langsung paham kalau lu nyampe. Ini baru senior peduli sama junior. Sekali lagi terima kasih ya, Mang. Ayo toh kita balik. Gas, bre. Eh dah, ngenes amat ya gue ngeliat bocah zaman sekarang. Susah-susah banget nyari kerja. Jadinya kalah sama gua lulusan SD. Intinya mah jangan semangat, tetap menyerah. Wah, kak, kak, kak. Iya halo, kenapa Nyak? Hah? Tape uli? Yelah, ada-ada aja lagi ngidamnya tape uli. Kalau lebaran kali, nyarinya gampang. Kagak ada Nyak. Yang lain aja yang lain, seblak aja udah, yang gampangan. Buset, kagak ngiler udah caranya. Orang dulu masih dipercaya aja. Emang babak kemana Nyak? Ya udah deh. Waalaikumsalam. Ada aja ya kalau orang ngidam, segala tape uli dipinta. Emang lagi agak musim lebaran. Anu aja lanjuran, wajib lebaran minta. Nyari kemana ini gue ya? Assalamualaikum, Meng, Cimeng. Waalaikumsalam. Apa, Mang? Meng, lu punya tape uli apa? Lah, kagak punya, Mang. Lebaran kan masih lama, Mang. Ntar dah lebaran saya bikinin. Ya kelamaan, Meng. Emang lu buat siapa, Mang? Buat nyak gua, Meng. Dia ngidam tape uli. Jelek amat ngidamnya. Orang mah ngidam nyum Raffi Ahmad kek, biar anaknya kayak Raffi Ahmad. Hihi. Yelah, gantengan juga gua sama Raffi Ahmad, Meng. Ganteng kok masih jomblo. Hihi. Yelah, lu juga kalau kagak kecelakaan kagak bakal kawin, Meng. Siapa yang mau sama anak curut kayak lu? Yelah, bisa banget nyembalikinnya. Udah gini aja, Meng. Bini lu bisa bikin tape uli nggak? Lah, bisa, Mang. Kalau ada duitnya mah. 1 juta cukup apa agak? Udah kurang, Mang. Belum buat saya ntar. Buset dah, matre juga lu. Udah gua kasih 200.000 nih, lu bikinin ya. Udah tadi ngomongnya 1 juta, kok ngasihnya 200.000? Ini mah kagak ada lebihnya, Mang. Perhitungan amat lu sama gua. Iya udah ya, ntar saya bilangin bini saya. Ya udah ntar sore gua ambil ya, Meng. Kalian kita main ke rumahnya gua, lu mau ikut nggak? Wah, boleh, Mang. Ada makanannya kagak, Mang? Pokoknya pulang kenyang aja lu. Berarti bini saya kagak usah masak hari ini dah. Ya udah, ntar gua ke rumah lu sore. Oke siap, Mangku. Makasih ya, Ing, tape ulinya. Kagak ngiler lagi dah, Nyak. Iya, Nyak, sama-sama. Wer, Uk, Meng, itu dimakan makanannya ya, jangan diliatin aja. Kagak usah repot-repot, Cing. Yang ada aja keluarin. Kek, kek, kek. Bisa aja lu, bibir mak ibau. Ya udah, Nya masuk dulu ya, Ing. Udah malam. Ing, tadi lu ketemu anaknya Mang Supri nggak? Emang apa, Uk? Dia gua kasih nomornya Bang Nomirkan buat masukin dia kerja. Kesian abisnya gue ngeliat dia berdua belum kerja. Bang Nomir yang kerjanya di PT Sagun Jaya ya, Uk. Iya, Wer. Emang lagi ada lowongan? Mudah-mudahan aja ada. Kesian kalau ngeliat pemuda-pemuda kalau kagak nggak kerja, rasanya terhina banget di mata tetangga, di mata keluarga, di mata dunia. Ada Bang Toing. Baru nyampe, Bang. Masya Allah, sungguh indah ciptaanmu Tuhan. Iya San, lo habis dari mana itu? Habis beli skincare, Bang. Santi masuk dulu ya. Iya udah San. Buset dah, Ing, itu siapa, Ing? Itu adik tiri gua, anak dari bapak tiri gua. Kalau kagak bilang-bilang, Ing. Parah lu, Ing. Punya adik tiri bolo-bolo kagak bilang-bilang. Kalau gua kenalin sama lu, ntar lu rusakin lagi. Kalau yang begitu mah kagak bakalan gua rusakin, Ing. Swear dah. Biar bibir gua duer, kek, kek, kek. Bakalan gua rawatin dia pokoknya. Kayaknya gue jatuh cinta pada pandangan pertama, Ing. Kagak level dia sama lu. Lagi dia masih kuliah, belum lulus, kagak boleh pacaran. Kan bisa ngumpet-ngumpet pacarannya, kawan. Ya ilah, nora-nora banget lu, Mang. Kayak kagak pernah ngeliat cewek cakep aja lu. Malu-maluin aja. Saya mau juga itu, Mang. Ingat bini, Meng. Mau lu gue bilangin bini lu, Meng. Dah, mainnya bawa-bawa bini. Nyerah deh saya. Udah, ngapa jadi pada ribut lu ah? Kaki pegel kagak bang? Sini ade pijitin. Yang mana yang pegel? Najis banget gua dipanggil abang sama lu, Uk. Ayo kakak, ade pijitin. Yelah, enak banget gua ngerah. Ayo kakak, ade pijitin palanya. Ayolah bang, ade pijitin. Buset dah, awas nyolek gua lu. Gua gulung bibir lu. Kakak. Kagak jelas banget lu pada. Permisi bang, ini Bang Nomir ya? Iya, ini yang semalam telepon ya, yang nanyain lowongan kerja, yang temennya Kak Uk. Iya bang, kenalin saya Sapri. Ini teman saya Yanto. Saya Yanto bang. Jadi begini Tong, semalam gue udah nelpon HRD gue. Kebetulan ada yang resign satu orang, jadi butuhnya cuma satu orang doang. Emang gak bisa dua orang bang? Gak bisa Tong, gue udah bujuk-bujuk HRD, tetap gak bisa. Soalnya yang resign satu orang doang. Ya, terus gimana nih Tok? Ya mau gimana lagi Pri? Cuma satu doang butuhnya. Ya udah buat lo aja dah Tok. Biarin gue belakangan. Kagak mau gua ah. Kita kan udah nyari kerja berdua. Masa pas dapat cuma sendiri? Mending gak usah sekalian Pri. Tapi kan kita butuh kerjaan Tok buat memperbaiki perekonomian kita. Ya wes gini aja Pri. Mending lu yang ambil aja Pri. Lu kan lebih membutuhkan. Kalau gue sih gampang Pri. Tapi Tok, Udah, pokoknya gue senang kalau temen gue senang Pri. Lagian kan gue juga belum butuh-butuh banget kerjaan. Udah lu ambil aja. beneran Tok nggak ngapa-ngapa. Kagak Pri, santai aja. Jadi gimana ini? Kira-kira siapa yang mau? Ini teman saya aja bang, si Sapri. Oh ya udah, ayo ikut gua ke kantor langsung. Tapi Tok, Udah, gak apa-apa Pri. Yang penting kalau udah sukses, jangan lupa sama gue ya Pri. gue nggak bakal lupa sama lu Tok. Ya udah cepetan, terak siangan. Ayo bang, saya ikut. Ya udah ayo. Emang bukan rezeki Nyong ya. Semoga aja Supri betah kerja di situ. Jangan sia-siain pengorbanan Nyong ya Pri. Mudah-mudahan aja orang tua lu bangga punya anak kayak lu Pri.